2000-тәи ашықәс аахыс Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы итрадицианы ирымоуп ари ашкол иоушьҭымҭацәаз Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рыхьӡ аклассқәа рыхҵара. Ари ашкол ахь ахԥатәи акласс аҟынтәи ауп аҵаҩцәа шрыдыркыло. Сынтәа аиааира амш инақәыршәан ирыӡбеит ахԥатәи акласс Валери Зосима-иԥа Ажьиба ихьӡ ахырҵарц. Зегь раҵкыс ихадоу ҳҳәынҭқарраҿы аныҳәа лаша ҳәа изышьҭоу аныҳәа уаҵәтәи амшоуп. Ркласс уадаҿы 11 шықәса икнаҳазаауеит абри афырхаҵа ихьӡ. Абри афырхаҵа ихьӡ дара ирхамыршҭуа, убриаҟара аџьабаа ду шьҭарҵоит арҵаҩцәеи аӡаҩцәеи абра, абарҭ ахәыҷқәа иаԥсаны иашаны иҟалартә еиԥш. Аҵара шықәс ҿыц азы ахԥатәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа 13-ҩык ыҟоуп. Урҭ инеимда-ааимдо аибашьра атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ицәа-гәымшәақәа шәфырхаҵоу, шәиааира иамоу гәы зшьамхыз, шәқәартәарҭа ашьха ақәцәа, шәфырхаҵара ҳамоуп хьӡыс. Аҵаҩцәа 11-тәи акласс иалгаанӡа ркласс зыхьӡ ахызаауа Аԥсны афырхаҵа Валери Ажьиба инысмҩа бзианы ирдыруеит. Ирдыруеит иара убас аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рҭоурых. Аҵаҩцәа ҭоуба руит, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ихьӡ мырԥхашьакәа аҵара шырҵало. Афырхаҵа Ажьиба Валери Зосим-иԥа ихьӡ шаҳмырԥхашьо ҳлицеи аҟны ишьақәырӷәӷәоит аԥҟарақәа ԥымкрада ҳашрықәныҟәо, аҵара бзианы ишаҳҵо, ҽышәала ҳхы шалаҳархәо. Арахь имҩахыҵит Валери иҩызцәеи иҭаацәеи. Хаҭала еибашьҩы дыздыруаз еиҭарҳәеит иара хьаҵрак ҟамҵакәа аибашьра ахьеилашуаз дшалагылаз, илаз апатриотизм акы ишаламҩашьоз атәы. Ҩынтәгьы ахәрақәагьы иман, аха иаанымгылоз иакәын иара. Иара аҭаҳцәараҿы хаҵас иҟаз иара имацара иакәын. Ҳара ҳаишьцәан. Ус иасҳәоит сара, уара, Валера, даара ицәгьахоит даҽа ҭаҳцәак абара. Ахәрақәа умоуп, хәҷык уаагылар иҟалои ҳәа аниасҳәа, ус сеиҳәоит. Уара, иҳәеит, шәара шәцоит аибашьра, сара аҩны стәазаауама ҳәа абас аҭак сиҭоит. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз Валери видеоинженерс аус иуан аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аибашьра ианалага Шамил Басаев ибаталион далалоит. Аԥхьатәи ахәра иоуит Шромтәи ажәылараан, ахы иқәшәеит ишьапахьы. Данԥырҟа ашьҭахь дхынҳәуеит дызлахәыз архәҭахь илабақәа кны. Усҟан Шамил Басаев игәыԥ Мрагыларатәи афронт ахь иҟан, убри аҟынтә далалоит Сергеи Матасиан командаҟаҵаҩыс дызмаз абаталион. Иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәыз Сергеи Матасиан иҳәеит Валери агәымшәара шилаз, иазгәеиҭеит еибашьраан иҳаԥхаз афырхацәа рыхьӡ кашәара шақәым. Валери Ажьиба дҭахеит цәыббра 22, 1993 шықәсазы, аиааира агара мышқәак шагыз. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.